Эфиралда буго Хунзахъ телевидение, байбихьулеб буго иргадулаб передачалде. РакӀ, рекӀеда жаниб кӀикӀулеб кини, кверал, щибаб кверзукь кодоб ккун лъимер, берал, ясберазулъ васасул санал, кӀал-мацӀ, лъималазул цӀарал ахӀулеб гӀундул, лъималазул гьаркьихъ гӀенеккун. Гьадин гьабе сурат дуниял бакьулъ даим гӀасрабазе гӀумру кьуралъе. Эбелалъул хӀеренлъи, хиралъи лъаларев чи къанагӀатги ватиларо. ЧӀужугӀадан, эбел, гьеб кӀиябго рагӀиялъулъ бугебщинаб къуват. Гьей ккола ракьалда гӀумру тӀегьан чӀезе гьелда гъоркь чӀвараб хӀубиги, инсанасулъ гӀамал-хасият лъадарулеб къебелъухъ къебелъунги, лъимер беэдулеб гъасда бакараб гучго гьеле гьараб цӀалъунги, гьелъул къисматалда кунчӀараб жавгьарлъунги. Эбелалъул рекӀел гъварилъуда гурищ бахчун букӀунеб лъимералде бугеб рокьиги, гьелдаса чӀухӀиялъул гӀаламатги. Букъараб заргӀанасеб эбелалъул рекӀел гъварилъиялдасан гурищ бецӀун бачӀунеб лъимадухъ тӀолеб бухӀараб магӀу. Гьеб магӀуялъ даим къалъулеб букӀунеб батила лъимадул талихӀ. Ва гьениб рекӀелъан баккун бачӀуна гӀажаибаб тӀегь, эбелалъул рекӀел тӀегь, щибаб лъимер рикӀкӀун. Дорогие мамы, со всей нашей Родины хотим поприветствовать вас с зоны СВО. Сегодня здесь лучшие сыновья защищают нашу страну от фашизма. И каждый день с любовью в сердце вспоминает своих мам. Спасибо, мамы России, что вырастили настоящих мужчин. Спасибо, мама, которые не могут спать по ночам и делают всё для своих детей. И в детстве, и сейчас, когда они на фронте. Спасибо тебе, мама, за всё. Верьте в нас, и мы всё не подведём. И сделаем всё, чтобы каждая мама в нашей стране могла свободно и безопасно растить своих детей. С Днём матери! ХӀурматиял улбул, изну кье дие районалъул администрациялъул бетӀерасул рахъалдасан, гьениб жаниб хӀалтӀулев вугев хӀалтӀухъабазул рахъалдасан, собраниялъул депутатазул рахъалъан нужеда баркизе, гьале санаялго нилъеца тӀобитӀулеб праздник Эбелалъул къо. Исана Эбелалъул къо Россиялда нилъеца тӀобитӀулеб буго 25 абилеб нухалъ. Гьединго нилъер районалдаги цониги соналъ гьоркьоб течӀого гьедин тӀобитӀана нилъеца Эбелалъул къо. Районалъул администрациялъги, гьениб хӀалтӀулезги, депутатазги ва цогиял киналго жамиял хӀаракатчагӀацаги кӀудияб кӀвар кьолеб буго нилъер рукӀа-рахъин лъикӀлъизабиялъе, цинги гьелдаго цадахъ улбузул тӀалаб-агъаз гьабиялъе, цинги гьединго гӀун бачӀуней гӀелалъе тарбия кьеялъул суалалги. Гьезда гьоркьосан бищунго кӀвар бугеблъун кколел ккола дида нилъеца лъагӀалил жаниб кӀиго нухалъ кӀодо гьарурал руччаби, 8 марталъ ихдалги, ахирисеб гӀодоб теялъул гьатӀан къо ноябрь моцӀалъулги. Щиха кколеб магӀарул эбел? ГӀумруялда чанго гӀасрабаца, аза-азар соналъ магӀарул эбел йикӀана кидаго мисал босизе бегьулеб, кинабго рахъалъ жинца къварилъиги гӀатӀилъиги жанибе бачуней гӀадан. Лъимал гьари гурониги, гьелъ тӀаса босуна бихьинчиясдаса, гӀасрабаз цебеги гьабсагӀатги босулеги буго рукъалъул тарбия кьеялъул лъималазул ва гьединго гьезул сахлъи цӀуниялъул ва гьединго цогидал щинал рокъоса гӀеде чӀезарулел шартӀал цӀунизе хӀаракат бахъулеб буго эбелалъ ва бихьинчиясдаго бащадго гӀадин хӀалтӀулеги руго гьел жодор-жодор хӀукуматалъул батаниги, цогияб хиси-бичиялъул магӀишаталдасан батаниги гьедин хӀалтӀабада. Жакъа нилъер районалда дида ккола цӀакъ берцинаб, гьайбатаб бугел нилъер ригьалдаса цӀикӀкӀарал руччаби. Щайгурелъул гьел руго гӀумруялъ жодода гӀакъваги бихьарал, гӀумруялъ жодоца цӀакъ гӀемер захӀмалъайги раччарал ва гьабсагӀатни чӀаго хутӀаразул цӀа дагьа гурони къадар гьечӀо КӀудияб ВатӀанияб рагъда росалги ритӀун рокъо хӀалтӀулел рукӀарал руччабазул къадар цӀа дагьалъун буго, цо кӀиго чи хутӀунго. Гьедин, цинги гьеб захӀмалъиялдаги хӀехьана нилъер Хунзахъ районалъул руччабаца, бихьинчиясда бащад рагъда росалги ритӀун гьабуна, рекьаби, рецаби ва лъилъаби гьабун чӀезабуна рукъалъул магӀишатги, колхоз-совхозалъул магӀишаталги гьедин берцинго чӀезарун гьел чагӀаца. Ну, гьабсагӀат гӀун бачӀуней гӀелги дида абизе кӀола, гьездаса къараб яги гьездаса цинги нахъе ккарай гьечӀилан. Нужеда бихьулеб буго гьабсагӀат нилъер Россиялда ине бугеб, Украиналъухъ ине бугеб тункугӀусиялда 500 гӀанасев гӀолохъанчи вуго нилъер гьеб бакӀалда гъорлъ гӀахьаллъулел. Нилъеда лъалаха эбел цинги гьечӀеб, хъизан гьечӀей чи гьезда гьоркьор ратуларо, щайгурелъул гьенибги, гьениги гьелго нилъер улбуца бихьизабулеб буго цинги берцинаб жодорго гӀамалги ва гьел лъималазде ургъел кколареб хӀисабалъ чӀезабулеб буго рокъо нахъратилалги гьединабго цоги-цогидал шартӀалги. Да, нилъедаса ратӀалъана 16 гӀолохъанчи. Гьезул улбуцаги бихьизе течӀо жал хӀукумат цӀунулеб, хӀукуматалъул рахъалъ ругел ва хӀукуматалъе цинги гӀадамазе гӀоло гӀумру кьунел жодор васацайил абун гурони, цониги я хӀукуматалъул бетӀерасда, яги цогидазде гьез гьединаб хитӀабги гьабичӀо ва гьелъ нилъ цӀакъ рохарал рукӀуна, гьезие кӀудияб сахлъиги буго, рохалдаги таги. Лъималазул лъималаздаса, жодорго лъималаздаса киналго рохунги хутӀаги, изну кье дие. Цоги нухалъ нужеда баркулаго, нужер рукъалъе, цинги лъималазе, цинги кидаго нужед ургъел кколареб хӀалалъ нужги хутӀаги ва сахлъиги кьеги нужее киназего. Сахлъиялда таги. Эбелалъул ракӀ, эбелалъул пикраби, гьими, анищал, гьеб кинабго цолъунги лъугьуна магӀу. Эбел ракӀ гурхӀулеги, тӀалаб ургъел бугеги, щиб мацӀалда абуниги, гьелъулъ буго хинлъиги недегьлъиги. Инсанас чан сон баниги, гьесие къваригӀуна эбел, гьелъул хӀеренлъи, балагьи. КигӀан кӀудияб рокьи эбелалдехун батананиги, гьедигӀанго рохалилаб ва талихӀаб букӀуна инсанасул гӀумру. Къварилъиялде ккараго тӀоцебе ахӀула эбелин абун бухӀараб ракӀалъ. Дие баркизе бокьун буго нилъер эбелазда, руччабазда, гьезул къо. ГӀадада нилъер диналъги оли эбелалъул хӀатӀикь букӀунел лъималазе алжанин он. Гьезда бихьугеги лъималаз рухӀил, гьел кидаго чӀухӀаги журал лъималаздаса. Дида лъалаха кигӀан кин рукӀаниги эбелалъе жиндирго лъимерги жиндирго васги вукӀун бищун лъикӀа. Гьелги лъикӀа лъугьаги, Аллагьас киназего гьолебго баркатги лъезеги. Аллагьас киназего рукъаялдаги эбел лъималаз рохизе рохаги, гьезул рухӀалги бихьугеги, кир ругониги къватӀир ругел нилъер васалги эбел-инсуда аскӀове берцинго рукъалда тӀад руссун рачӀаги, гьавли киназего баркат лъеги сахлъиялдаги. Хириял улбул. Гьале тӀубара нилъер Дагъистаналдаго гӀадин жакъа Хунзахъги тӀубитӀана нилъеца эбелалъул къо. Эбел лъалареги, эбелалъ гьаричӀеги, эбелалъул хӀеренлъиги, хӀалимлъиги, гьелъул кверазул хинлъиги, гьелъул рекӀел бухӀиги лъаларчи цониги нилъеда гъорлъуларо, дица цӀия жо бицунинги ун бицун бажариларо. Но эбел гьечӀо, нилъ гьечӀолъи нилъеда лъалаха, гьел цӀунизе кколелъи нилъеда лъала, эбелалъул тӀалабизе кколелъи нилъеда лъала. Гьеб гуриги, дие бокьун буго киналго бихьинал ахӀизе улбул цӀуниялде. Гьезул киданиги нилъеца ракӀ бакъвазабичӀун тезе. Жиб-жиб эбелалъул рагӀи нилъее буго дарс. Дида лъаралдаса нахъе дун цо тӀубанго эбелалъул хӀеренлъи щварав чи гуро. Щайнавни хехго ятӀалъан жидаса. Ну, бугегӀан заманалъ эбелалъул тӀалагьуларев гьев чи чилъунцин рикӀкӀин бегьиларо. Дие бокьун буго жакъа къоги хӀисабалде босун кинални улбузда баркизе гьазул къо. Нужер итак-итакги лъагӀелда жани 365 къо нужер буго, букӀани жакъа нилъер хӀукуматалъ нужее аб къо кьун бугелъул, нужеда баркула дица гьаб къоги, гьарула нужее талихӀ, рохел. Биччанте гьаб сверухъ бугеб кьал нужеда хъвачӀун хутӀизе, нужеда рухӀел бихьичӀун букӀине. Биччанте нуж кидаго тӀегьан, берцинго, гьурмада гьимигун гьедин хутӀизе. Инсанасулъ бугеб лъикӀабщинаб Аллагьасдасан ва эбелалъул рахьдадасан бугоян абун буго цо гӀакъиласги. Эбел чӀаго йигегӀан мехалъ нилъ лъималлъун рукӀуна, ай нилъедаса талихӀ рикӀкӀаде унаро. Эбелалъул адаб гьабичӀони, гӀамалалъ рогьо бала ва херлъидал дудаго бичӀчӀула. Кидаго щибаб къоялъ кӀодо гьайизе мустахӀикъай йиго эбел. Гьелъие, гьелъул хӀурматалда лъураб буго районалъул ЦӀада росулъ эбелалъе памятник. Гьеб ккола яхӀ-намусалде гӀадамал ахӀулеб, улбузе лъикӀлъи гьабизе гӀолилал куцалеблъун. ТӀолго Россиялдаго гӀадинан, жакъа нилъер районалдаги тӀубитӀана улбузул къо кӀодо гьабур хӀурматалда гьабулеб мероприятиеха. Гьелде нижер коллективалъ хӀадурун букӀана лъикӀаб берцинаб гӀатӀида программаги. Цинги рукӀана эбелал хурхарал кучӀдул, гьединго асар гьабулел кьурдабиги. Цинги эбелалъул къо цохӀо къоялъ гуронаниги, гьеб буго къоялго кӀодо гьайзе гьул жо. Цинги саная сванал жан цохӀогил авниги гьечӀо жиб-жиб къо буго эбелалъул къолъун нилъее. Гьей эбел йиго нилъер рекӀелъе кида нахъе яхъунар жо, чӀаго йигехъ къиматги лъаларил абухъего. Цинги хвараб мехалъ гурони, самом деле, эбелалъул къиматги бичӀчӀулароха. Цинги дица мисалалъе босани, эбелалъул кечӀ ахӀула, ракӀ бецӀцӀулаго ил айзе гьелха, гьедин ахӀула дица эбелалъул кечӀха. Буго гьелде гьабура ахӀул кечӀги дирха, гьелъул хвелалда данде ккара, гьелдин мугьа ахӀараха, самом деле, гьедин сочинить гьавура рагӀиги руго, гьелъул хвалида релълъараха, кинабниги данде кколецинги. Дица жакъа ахӀуматила гьеб, цеги яхъун, сценалдаги яхъун, эбелал хурхар кечӀха. Цинги эбел йикӀа чӀаго йикӀаго, конечно, киназдаго гьарулаха, гьезул къелъул къайматги гьабилан. Кинабго улбуздаги дица ракӀ-ракӀалъ баркула жакъасеб праздник, цинги улбузул къо. Я Аллагь, регӀун хутӀаги гьел лъималазде. РагӀугеги гьезда рагъул кьалул хабар, цинги лъималазул ургъел цӀикӀкӀараб заманги бачӀун буго. Лъималаз улбузул къиматги гьечӀеб заманги бачӀун буго, цинги дица гӀенеккараб рахъалъ къватӀире къурун нилъер ани, нилъедаго сталкивать гьайчӀонаги, къватӀи улбузул къимат бугеб лъималги гьечӀо гьанже рихьулел гӀемерго ха, цинги. Улбул ругегӀан заманалъ улбузул къимат гьабиха, цинги. Эбеллъун дунго яхъидал бичӀчӀана ха дида эбелалъ кьолел рукӀарал малъа-хъваялги, малъулел рукӀарал гьелъ кьолел гӀаракъалабигиха. Дирго лъималазе кьунаниги, гьанчи дица эбелалъ гьабулеб букӀаращинаги, босулеб букӀаращинаги, дир лъималацаги цогидацаги босулилан дида кколароха. Цинги кида хӀалтӀиги, хӀалтӀулей йикӀунчӀо жоги йикӀан дир элха. Валлагьги хӀалтӀулаанха, цинги къасиги хӀалтӀана, къадги хӀалтӀана. ХӀалтӀугейилан диде малъичӀо, хӀалтӀун чи холарила, хӀалтӀун холеан, жий хвеланила. ХӀалтӀун холаро, хӀалтӀун холеан, дун хвеланилан кидо авлан, цинги гъолъа цинги. Я Аллагь, киналго улбуз сахлъи кьеги. Гьаб рагъги нилъее тӀаса босаги, лъималаз ургъел регӀунги хутӀаги, лъикӀащинаб хъван батайха дуниялалъул рокъоб. Ассаламу гӀалайкум, хириял районцоял, дие бокьун буго гьаб нилъер тӀаде щвараб праздник, эбелалъул къо, гьеб баркизе тӀоцебе дирго эбелалда, хадуб киналниги эбелабазда. Аллагьас киналго эбелабазе кьеги щулияб сахлъиги, халатаб гӀумруги. Нилъеда лъала, нилъер гӀалимзабаз бицун, нилъее алжан бугила эбелалъул хӀатӀида гъоркьила абун, гьеб ккола эбелалъул нилъеца гьабизе кколила кӀудияб адабила абун магӀна кьолеб рагӀаби. Аллагьас киназего тавфикъги кьеги, сахлъиги кьеги эбелалъул адаб гьабизе, эбелал кӀодо гьайизе. Эбелалде гурищ гьарулел кучӀдул щивав шагӀирас, гьелъ бицуна эбелалде бугеб рокьиялъул. ЭбелгӀан хӀеренаб, гьебгӀан хӀалимаб, ахӀун гӀорцӀулареб цӀар батиларо. Балъголъи рагьулеб, ургъел бикьулеб, элъулгӀан рагьараб ракӀ батиларо. Лъимаде гӀеларин гӀорцӀун кваначӀей, элъие камилилан чӀухӀун къачӀачӀей, лъимадул рохиялъ дуниял цӀолей, элъул къварилъиялъ къулизаюлей. ТалихӀавлъун рикӀкӀине бегьула эбелалъул кверазул хинлъи лъалел, гьелъул каламалъул гьуинлъи лъалел. Исламияб диналда буго абулеб, эбелалъул хӀатӀикь бугила алжан абун. Гьединлъидал щибаб лъимада тӀадаб буго адаб гьабизе ва аскӀор рукӀине. Берцинаб калам мукъсан гьабуге хирияй эбелалъе. Баркизе бокьун буго дица тӀоцебе дирго эбелалъан байбихьун, ПатӀимат ИсанцӀе, гьединго гьанир нилъер Хунзахъа районалъул ТӀалъиялда ругел киназулго эбелазда тӀаде щолеб буго гьеб берцинаб къо, Гьелдалъун нужее гьаризе бокьун буго чорхое сахлъи, тӀоцебесеб иргаялда халатаб гӀумруги, киданиги нижеда васада, ясада, нужерго лъималда нахъа киданиги гьединан берцинго хутӀаги, нужедаса рохун, нуж нижедаса рохун, нижер гьабулебщинаб жо тӀугьазе нужее гӀумруги кьеги, сахлъиги кьеги. Гьаб нилъерго районалъул телевидение гьоркьоб ккун баркизе бокьун буго тӀолалго руччабазда тӀаде щолеб бугеб эбелалъул къо. Аллагьас кьеги нилъер улбузе щулияб сахлъи, гьабулелда баракат лъеги. Рохун хутӀаги гьел кидаго, роцӀцӀараб зоб букӀаги гьезда тӀад, киданиги гьезул лъималаз гьез улбузул ракӀ бакъвазе гьабизе хъван батугеги. БетӀергьанас рикӀкӀадаб Палестинаялда ругел нилъер бусурбабазе кумек гьабегилан, гьезулги, нилъерго, киназулго гьариги БетӀергьанас къабул гьабеги. Аллагьас гьабулелда баракатги лъеги, кьеги нужее сахлъи. Диеги бокьун буго киналго руччабазда баркизе эбелалъул къо. Эбелалъул къо гьечӀониги, жиб-жиб къоялъ кӀодо гьайизе ккола эбел. Киназего гьарула дицаги щулияб сахлъи. Бихьугеги цониги эбелалда лъимералъул рухӀел. Кидаго хутӀаги роцӀцӀараб зоб. РакӀалда гьечӀеб жо киданиги бихьизе хъван батугеги нилъеда. ГьитӀинаб къоялдаса рекӀелъ Аллагьасде ва эбелалде рокьи цӀуни буго аслияб жо. Жакъа цого-цо эбелалъе букӀана гьабулеб калам. Гьеб щибаб баркиялъул, гьариялъулъ бугеб хинлъи, рекӀел бацӀцӀалъи ва хасаб нур. Эбел дида ккола киналго тӀухьдуз дур лъимерас загьматӀири. Гьелъ гурищ ракӀ-ракӀалъ гӀадамазда гьей, гьагьадигӀан ракьалда рокьулел ругел. Дур бералин ккола сабидал цӀаби, цӀуни лъималин ракӀалъ гьабулел. Ва амма васазул аслияб мурад мун цӀуни, мун цӀуни, мун цӀуни буго. Хириял улбул, баркула нужеда эбелалъул праздник. Гьарула нужее чорхое сахлъи ва халатаб гӀумру. ХӀурматиял улбул, баркула нужеда байрам, биччанте щибаб эбелалъул ракӀ боххизабизе лъималаз, хасго жакъа къоялъ Украиналда тӀобитӀулеб бугеб спецоперациялда гӀахьаллъулел ругел лъималазул улбузе. Бигьаго гьечӀо, нужер васал рохелгун тӀадруссаги, талихӀаб, халатаб гӀумруялда таги щибай эбел. Гьалеха, хӀурматиял районцоял, ахиралде щвана нижер жакъасеб эбелалъул хӀурматалда гьабураб передача. Нужее баларалъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, лъикӀ рихьизе хъван батаги.